Bonjour chicas y chicos, ¿qué tal? Espero que estéis muy bien. Hoy os traigo un vídeo que a mí me hace muchísima ilusión. El año pasado hice uno muy similar y os gustó muchísimo, entonces este año he decidido repetir. También es verdad que hacía bastante tiempo que, bueno, como estáis viendo últimamente muchos vlogs, no me estáis viendo aquí sentada. Me he maquillado y me he peinado para vosotras, espero que os guste. Y la verdad es que me gusta mucho ya sentarme aquí y poder hablar y charlar con vosotras un ratito. Este vídeo, como ya estaréis viendo en el título, es un vídeo donde reúno ideas que desde mi punto de vista son muy útiles para hacer regalos durante estas fiestas, ya sea en Navidad, en Reyes, cumpleaños, por ejemplo mi cumpleaños es en enero, para cualquier acontecimiento que tengáis para regalar a alguien, no tiene por qué ser solo para estas fiestas. Desde que empezó el Black Friday, en noviembre, habéis visto por mi Instagram que os he dado muchísimas ideas de regalo, descuentos para que podáis aprovechar y regalar estas navidades, pero creo que además de eso también quería poner mi granito de arena en mi canal de YouTube. Os traigo 10 ideas de regalo. Son un poco orientadas a mis gustos, o sea, todas estas ideas están subjetivas, o sea, son cosas que a mí me gustarían o que me gusta regalar. Pero en mi opinión, todas ellas tienen como diferentes versiones que podéis encontrar también en tiendas, en páginas web, para adaptarse bien al tipo de persona que vais a regalar. Así que sin más charla, vamos con el vídeo. Este vídeo es en colaboración con iGral. Es una plataforma de cashback que, si no sabéis lo que es, os lo explico ahora. El cashback es un sistema por el cual tú pagas, pero la plataforma te devuelve un porcentaje del importe que has pagado. iGral lo que se encarga es de reunirte todos esos porcentajes que a través de tus compras vas acumulando, y cuando tienes un mínimo de 20 euros te los puedes transferir a tu cuenta bancaria. Me parece una plataforma ideal justamente para estas tareas de hacer regalos. Además, si os gusta tanto comprar online como yo, segurísimo que lo vais a aprovechar. iGral trabaja con más de 500 marcas, ¿vale? Yo os voy a dejar por aquí una lista de algunas que a mí me parecen súper interesantes, como por ejemplo está el Corte Inglés, que tiene muchísimos productos diferentes donde elegir dentro. También tenéis ASOS, Nike. Lo mejor de todo es que es una herramienta totalmente gratuita. Podéis verlo a través de dos sitios. Por la plataforma, os descargáis la app y ahí podéis ver el porcentaje de cashback que tiene cada tienda. Va variando según el tiempo, así que tenéis que ir mirándolo. Y la otra forma es descargándoos una extensión para vuestro navegador online, donde directamente entréis donde entréis, automáticamente os dice y os avisa si el sitio donde estáis comprando tiene cashback de iGral. La forma de empezar a utilizar iGral es súper fácil, porque solo tenéis que ir al link que os dejo en la cajita de información, donde por cierto, si vais a través de ese link os regalan 10 euros para empezar a comprar. A través de un ejemplo se entiende todo mejor, así que imaginaos que vais a comprar a Maison du Monde, que es una de las tiendas con las que trabaja iGral, y os gastáis en un escritorio o en una cama o en un cuadro, yo que sé, un total, imaginaos, de 1000 euros. Ahora imaginaos que el cashback de Maison du Monde ese día está al 10%, pues de esos 1000 euros os van a devolver 100 euros a vuestra cuenta. De ese modo vas acumulando, y si compras mucho online, al final te merece muchísimo la pena. Este es un ejemplo para que veáis un poco en general, pero un ejemplo personal que yo os doy y creo que os va a flipar es... No sabéis cuánto me preguntáis por estos pendientes, son de Tous. Tous es una de las marcas con las que podéis comprar a través de iGral, entonces me parece una oportunidad genial, así que os voy a dejar el link directo a estos pendientes, y cuando os registréis en iGral podéis comprarlo y que os devuelvan el importe. No sé qué porcentaje tendrá Tous en el día en el que lo compréis, pero podéis ir comparando. De verdad, creo que de todo lo que saco en mi Instagram, nada tiene tanto boom como estos aros de Tous. A mí me los regalaron por mi 23 cumpleaños, justo el cumpleaños pasado, y desde que me los regalaron habéis visto que no me los quito. Y ahora sí que sí, vamos a empezar con la lista de ideas de regalos que he reunido para vosotras. Comenzando por el regalo más clásico que puedes hacer a alguien, puesto que normalmente nunca sueles confundirte, es un perfume. Aquí estáis viendo una caja del ejemplo que os doy de Givenchy. Tiene unos cofres increíbles. Os he decidido enseñar este perfume porque yo es el que estoy utilizando ahora mismo, ¿vale? Y os lo voy a enseñar con su embalaje original para que lo veáis. Se llama l'Interdit Eau de Parfum, es de Givenchy, y este es el más clásico dentro de la gama l'Interdit, porque tienen como diferentes olores y diferentes frascos. Me parece un perfume súper elegante, y este en concreto, que ya os digo es el más clásico, a mí me gusta mucho porque mezcla dos tipos de personalidad a los que yo me veo un poco más afín, ¿no? Que es por una parte unos olores
colores como más dulces, más elegantes, y por otra parte tiene como un subtono muy negro, amaderado, fuerte, ¿no? Para haceros un poco más fácil la tarea os voy a dejar links de todo lo que enseño, más o menos si lo encuentro, o cosas similares en la cajita de información para que podáis ir directamente. Ahora vamos con accesorios. A mí me encantan los accesorios, creo que es una forma genial para darle cualquier punto a cualquier look de ropa. Sobre todo nos beneficia muchísimo a la hora de acertar con el regalo. En vez de invertir en una pieza, no sé, un abrigo, una americana, podemos regalar a lo mejor unos guantes y una bufanda. Y ni que decir tiene que si son vintage ya... Regalar piezas vintage es algo un poco más especial. Yo voy a enseñar 3 ejemplos, ¿de acuerdo? Primero tenemos este cinturón que es de Claudie Pierlot, exacto. Me lo compré en París y me encanta porque queda tan bien con americanas, vestidos, blusas, cardigans, jerseys, de todo. Tiene una hebilla súper protagonista dorada y luego el resto del cinturón tiene como esta imitación a piel y es súper bonito, bastante ancho, tiene como un rollo así ochentero. También os enseño como accesorio estos guantes. Desde que me los compré, se han vuelto en mis favoritos. Los compré en una tienda vintage de Madrid que se llama Magpie Vintage. Son súper finos, son como de estos antiguos, como que son como muy finitos. Es que no sé muy bien cómo decirlo, mirad. Y me parecen muy elegantes. Yo me los pongo siempre con un abrigo negro, bufanda negra, para que se pueda ver el contraste. Y como ejemplo de último accesorio os enseño un fular. La verdad es que los fulares son súper útiles. Podéis coger un fular o un pañuelo, que también es muy versátil a la hora de ponerlo en el bolso, en la muñeca, en el pelo. Pero bueno, ahora mismo que estamos en estas fechas más de frío, veo más conveniente regalar una especie de fular. Este es de Gucci, que lo conseguí en un outlet y me parece ideal, lo más. Evidentemente podéis iros a otro tipo de marcas, pero bueno, yo también os enseño esto. Podéis ver outlets de marcas de lujo que también tienen cosas de otras temporadas pero que están bien de precio y bueno, las hacen un poquito más únicas. De accesorios nos movemos a papelería. Bueno, no sé si decirlo papelería, pero ya me entendéis. Os voy a enseñar como ejemplo este pedazo de libro de Prada. Sé que lo podéis encontrar en Zara Home porque lo venden ahí, pero posiblemente también en cualquier otra página web de internet. Mirad qué libro tan bonito. Esos libros se llevan muchísimo a la hora de decorar, pero si dais con una persona que es amante de la moda, seguro que no solo lo va a utilizar para decorar, sino también para inspirarse. Os voy a enseñar un poco por dentro para que lo veáis. Vale, más o menos, ¿vale? Vienen fotos de un montón de pasarelas. Segurísimo que si conocéis a alguien que estudie diseño de moda, esto le va a flipar. Continuamos por algo pequeñito, ¿vale? Vamos de algo grande a algo pequeñito. Y mirad lo que os voy a enseñar. Esto es un neceser para joyas que me regaló mi madre cuando era muy pequeñita, para guardar lo típico, en plan tu primer reloj, tu anillo, tal, así. Y lo sigo conservando a día de hoy. Le he tenido que dar varios arreglos y coser de varios lados porque se me ha ido desgastando, pero me parece precioso. Regalar un estuchito como estos, que no sé dónde los podréis encontrar, pero seguro que tipo tiendas Accesorize, El Corte Inglés, segurísimo que hay algo parecido a esto. Y aquí tengo yo guardadas pues algunas joyas. Mirad, tiene varios compartimentos, de acuerdo, aquí tengo algunos anillos. Y os quiero enseñar unas joyas de una marca con la que me habéis visto trabajar últimamente, que me gusta muchísimo tanto por la calidad como por los diseños que tienen. En primer lugar, como no os puedo no enseñar unos clásicos aros dorados que, pasen los años que pasen, es que no puedes fallar con unos aros dorados. No puedes. Estos me parecen súper bonitos, diferentes porque no son los típicos clásicos y lisos, sino que tiene como 3 especies de líneas, una más gruesa y luego 2 que van cruzando. Para mí tienen el tamaño perfecto, ¿de acuerdo? Más o menos los voy a poner así para que lo veáis. Son unos aros que puedes llevar al día a día y que no te hacen nada de daño, no te molestan. Y son de Bessica Shop. Continuamos por moda. Sabéis que es una categoría que en mi lista de regalos no puede faltar porque creo que se puede adaptar también de forma súper versátil a cualquier persona que queráis regalar. En concreto, esta temporada están triunfando tanto los chalecos. Es una prenda que a mí me fascina desde hace tiempo y estáis viendo que, bueno, yo los utilizo desde hace muchísimos años. Me encanta que se pongan ahora de moda porque eso me da como muchísima inspiración. Antes tenía siempre que fijarme en fotos antiguas, pero bueno. Os enseño 2 estilos. Este, que es un poquito más elegante, este es de Karl Lagerfeld. Es como el típico chaleco de traje, ¿de acuerdo? Porque detrás lleva esta especie de zona de raso con el cinturón para que podáis ajustarlo. Y si la persona a la que vais a regalar es más elegante, bueno, más clásica, le va a encantar este estilo porque se puede combinar también con jeans, con faldas, con pantalones negros o con pantalones azul marino para hacer un poco el estilo de traje, ¿no? Yo os enseñé también en una foto de Instagram uno de Zara Home, de Zara, que os encantó. Pero también quería enseñaros una versión un poco más común, que es el típico chaleco
de jersey. Este es de mango, que es súper bonito. Combina genial tanto, bueno, si lo quieres llevar sin mangas, quiere decir sin ninguna camisa debajo, o como llevo yo ahora mismo este, que el que yo tengo negro es de Versace y la camisa es de Tour Rouge. Podéis conjuntarlo a vuestra manera, a vuestro gusto. Seguimos y creo que ahora vamos a pasar a otra de mis marcas favoritas y os lo quiero enseñar porque también la tenéis en El Corte Inglés y es... Joe Malone. Habéis visto que estas navidades os estoy enseñando muchísimas cositas que tienen, tanto de fragancias para el hogar, velas... De verdad es que es todo un mundo. Yo como Mónica Geller me encanta tener mi casa a punto y sentir como que está cada detalle súper cuidado para cuando vienen, yo qué sé, como si viene mi hermana. Es que me encanta hacer sentir a la gente que pasa a mi habitación o a mi casa a gusto, ¿no? Como hogareña, íntima... No sé. Y me gusta mucho porque con Joe Malone se consigue tan fácil, de verdad, es que es una marca que me alucina. Elegante, clásica, tiene ese rollo también como antiguo, que sabéis que a mí me gusta, ¿no? Mirad, tienen como este set donde tienen jabones de manos. Ahora que todo el mundo, yo por lo menos le hago lavarse las manos cada vez que entra por mi casa, creo que esto es una forma súper bonita para presentarlo. Y la presentación para regalar es maravillosa porque si decidís regalar esto a alguien, mirad cómo viene presentado y empaquetado. Tienen cada packaging que es un amor. Y ahora os voy a enseñar un cofre, bueno, cofre, no sé cómo llamarlo. Mirad, es esta cajita que también sirve como una pedazo de idea para regalo, que se abre así porque es que esto luego lo guardas de decoración, ¿sabes? Y vienen cajoncitos donde dentro venían mini velas, fragancias para las sábanas, cortinas... Bueno, me encanta esta idea. Lo podéis conseguir en El Corte Inglés y además que os reembolsen un poquito de dinero con Igraal. Esta es una de las mini velas que venían dentro del baúlcito, ese cofre que os he enseñado antes. Y continuamos con maquillaje. Bueno, la verdad es que el maquillaje para gustos colores, ¿de acuerdo? Pero yo os voy a recomendar una especie de regalo que desde mi punto de vista a mí me gusta hacer o me gustaría que me hiciesen, ¿de acuerdo? Es esta paleta multiusos, yo la llamo, pero se llama paleta esencial de Chanel. Es en el tono 150 Beige Clair y dentro, bueno, está un poquito usada evidentemente, pero ya lo podéis ver, tiene una parte de corrector, otra de iluminador y otra de colorete. Ambas son en formato crema y lo mejor de todo es que, por ejemplo, el colorete lo puedes utilizar para las mejillas, labios y un poco de sombra de ojos. El iluminador puedes utilizarlo para el lagrimal, la ceja y un poco la zona de la nariz. El corrector te vale para cualquier corrector de imperfecciones, ojeras o cualquier cosa. O sea, me parece súper útil para llevarlo en el bolso. Voy a volver con papelería porque sabéis que soy una gran fan. Y también os confieso una de mis... Bueno, creo que es el único propósito que tengo para 2021 porque es que no me voy a hacer más. Y estoy hablando... ¡Tachán! De escribir un diario. Me parece una buena idea de regalo y no sé por qué. Creo que es como la opción de regalarle a alguien una base para escribir sus pensamientos, lo que se le ocurre, lo que no... No sé, me parece como una opción para reflexionar también día a día, no solo a final de año o en fechas importantes. Dicen que escribir un diario es terapéutico, así que yo quiero probarlo. Quiero probarlo en 2021 y me parece luego bonito que pasen años y años y años y leas lo que se te pasaba por la cabeza en ese momento. Siempre es interesante volver a leer diarios súper antiguos. Yo hago eso a veces porque de niña escribía bastantes diarios. Yo he elegido para el 2021, como mi primer diario adulto, por llamarlo así, una libreta de Moleskine, que sabéis que utilizo esta marca para agendas desde que estoy en bachillerato y de hecho, ¿dónde está? Aquí. Esta es mi agenda de este año, bueno, 2020-2021. Es la agenda que me llevo como a todos lados, luego sabéis que tengo otra en el escritorio para más tranquilamente escribir mis cosas. No sé si lo estoy pronunciando bien, pero bueno, lo estoy pronunciando más o menos como se lee. Lo he elegido en este verde porque dicen que el verde es el color de la esperanza y me encanta. Es de estas clásicas, o sea que no tiene ninguna línea ni nada más allá. Es una libreta clásica. Y me he comprado también un bolígrafo especial que yo he elegido un Pilot de 0,5 de tinta negra y de tinta de gel. También si queréis hacerlo un poco más especial podéis elegir una pluma, que yo tengo una que me compré en Japón hace, bueno, cuando fui, hace creo que fue 2 años. Me encanta y esa la utilizo y la tengo en mi escritorio para escribir en mi agenda bonita, en plan por las noches. Pero es posible que pase a utilizarlo en el diario, no sé. Idea de regalo número 9. Y vamos con belleza. Como no, os tenía que enseñar la Foreo UFO 2. Qué aparatito más milagroso, de verdad, lo llevo utilizando
casi un año que me lo mandaron, porque eso me lo mandó Foreo una vez y lo tuve como abandonado y luego decidí probarlo y me di cuenta que es una pasada. Digo, oye, ¿cómo he desaprovechado la oportunidad de probarlo más veces? Así que cada vez, incluso cuando viajo, se viene conmigo porque es tan chiquitito que es que te cae en cualquier lado. Sus mascarillas correspondientes. Yo ahora mismo quiero empezar a probar Khalid A Night, revitalizante e hidratante con ginseng y aceite de oliva. Me encanta, pero tengo muchísimas. Vamos, básicamente es que ya las estoy coleccionando. Tiene pulsaciones, tiene cromoterapia, es una pasada. Si sabéis que a alguien le encantan todos estos tratamientos de spa, vamos, es que es un regalazo, es que va a flipar. Y creo que también se puede conseguir en el Corte Inglés y os podéis reembolsar un porcentaje por lo de Iral. Y he dejado, creo, lo mejor para el final. Desde mi punto de vista, creo que este es el regalo más caro que os voy a añadir a esta lista, pero también os digo profundamente y sinceramente que merece la pena. Por favor, autorregalaos el secador de Dyson. Esto de verdad me parece una maravilla, una innovación. Es caro porque creo que costó 500 euros. Pero se puede conseguir a través del Corte Inglés y el Corte Inglés tiene Iral, o sea que maravilla. Así que esto es todo, espero que os haya gustado muchísimo, que os haya dado alguna idea. También si no os cuadra, como os he dicho al principio, específicamente lo que queréis regalar para esa persona, podéis darle la vuelta, variarlo y teniendo muy en cuenta los gustos de la persona a la que vais a regalar. Yo aquí ya me despido, me ha gustado mucho estar aquí un poquito sentada y tranquila hablando con vosotras. Os mando un besazo súper fuerte, deseo que disfrutéis de las fiestas que quedan, que todavía quedan momentos en familia y espero que os lo paséis muy bien. Os mando un abrazo enorme, un pedazo de beso ¡mua! Y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao!